rato a Thembisa a re bone kgotso ba itla go wena ba re a re ya le kgopela lerato le a re ya le kgopela modimo a re thushe o re kwele bohloko ka lebaka la gore mo go neng lerato go ne le hlompho go ne le boikokobetšo ebile go na le kwano mo go senago lerato batho ga ba kgone go dula fase ba lokiša mathata ba re tlala e etla e se go tlala ya dijo e fela tlala ya lentšu re leboga motheletši wa Mutse Community Radio gona fa le go 96.3 IFM ke go boditše ka re ge ke bua mo ka Thembisa re bone kgotso ke tlabe ke bua le balemi ba letšatši la lekgono le Professor Moremi ke bolla ka yena ngaka ya borena ya setšo go tšwa gona ka kua lefaseng la ga matla la Ramošebo kgauswi le letamo jwale a di abela dipitša bjale di a kgabakgaba jwale a bjale dipitša di abela moroka ntle le go senya sebaka ngwanešo a ke go tamiše ebile ke dumele le go tshepa gore o bile le weekende e bose le letšatši le le botse la maabane le letšatši le le botse la lekgone ge e le nna wa ke sa gata tala e bola weekend ya ka e be e le massive modimo ke setaga sa mabethela ka nako ngwe bana swantse re no phentse re mmethelang diatla re moleboga ka lebaka la gore ke nako magonywele 10:13 ya go ne le nako e nngwe mane go nule ka yona nako e go ne le motho mo moroka o amogela founu ba mmegela lefu la o mongwe wa gabo ka kua sepetlele ka kua gone jwale ka 13 pass ba tswalela digaretene motho o hlokofetše ba nna nna re sa phela re lebogeng ke ka baka la mogau ga se ka baka la bohlale moroka tamiša batheeletši o tamiše balli ba rena bo ba amogele semmušo ke moka nke batle ba re fe ditaba tše ka baka la gore ka nnete ruri ge e le mampia re tloga re lapile melala prof maubane a ke go tame ke go leboge ge o jile weekend gabotse mogala ba gešo tata go mathwini re ne nnete a re mathwini le ona ai a teketlile ka ditami awa ba gola ba ya no ba gola ya ei ntle le go senya sebaka banna ke a letamiša magoši a borena baruti ba borena mangaka a borena batheeletši ba Mutse Community Radio Station ka dikgokaganyong tša leago re ya letamiša re thobela re fihlile magagešo pitša ke ye ya lekgono ya ye ke a e bona gore e tla tloga e šišitše re se ka hlore ya ka mo le ka mo ka kua Facebook re gona re ya batama le kae magagešo nna re gona ke ba ga mang ke ba Mmakola ya ga Mmakola go ne ditaba ga Mmakola le tswa kae ba Mmakola mo Manyestena Terrelton go feta Lusaka right ka mo Lusaka ka mo alright ya ba Mmakola tetsebišeng re tseneng ditabeng ya nna ke nna Boitumelo wa Mmakola ke setlogolo ga Mmakola ke nna ke ngwaletšeng ka mo gae ka mo ke tsamaya le family ya ka mo bo malome le mma ya nko o adime o a jese talanyana microphone tala number 4 a berekše number 4 o a wele mo go bokoko mo o tlolle nyana ba thušeng ba gešo ba thušeng mowe ba thušeng aga nkeke aga talanyana a berekiše number 4 le kae ka leina ke nna Puseletso ke setlogolo ka lapeng la ga Mmakola re ya leboga tate a berekiše number 3 ke Imela thobela ke na Alpha Mmakola ke na ngwana Mmakola alpha re ya leboga Thobela aga ke Moyana Mmakola ke morwa mathomo ka molapeng mfetao eba alright ko a ye ka mo go koko ka mo Thobela age ke dumediša ntate ka kapa le ntate Moremi le babereki ba gago ya ke nna Maupi ke tswa ga Matlala Lekhwele re idala ka ke nna Maupi ke nyetše ga Mmakola kwa Nkadimeng ke nyetše ga Mmakola
ke tau ee ke tau Yeah. ke nna tau ya mariri Yeah. nna Maupi ya ke Yeah. bankadimeng ya mefolo ke Yeah. dumediša yena ntate Kakapa le ntate Morebi le babereki ba gago re a leboga. le bathaeletši ke re thobela Yeah. ya ke nna Maupi le kgone o fahletše pitšeng tše kgolo ka motlhako ke kgale ke tlhaka banna motse aka ke Marupi wa tsebagolo ke selo bana ba berekela mahala lo nke ke košela a maphala ba re nyao la mele a bereka ke berekela mahala Go tlo loka kuku go fitlile mo ke tlo ka se loke sorolwana o batamela ngwaneso nke o batamela le kopelwana jele go tša re ko wena mang Thobela ka boikokobetso ke a dumediša ntate Moremi le ntate Kakapa ga mmogo le batsheeletši le babereki ba lena Yeah. o a bolelang mo ke Dimakatso Mmakola ke tswa ke le Tenelton. o ya re a leboga kwa mafelelo ke a buti ka fawe Thobela ntate Moremi ntate Kakapa babereki mmogo thobela le batheeletši ka moka ya ba le dumedišang Ocean Mmakola ocean Yeah. Ke lewatle. go tswa lefaseng la mapekereng Yeah. ke lewatle ya ke lewatle ba ga Mmakola re a leboga batswadi le go rogile ka pitšeng tše kgolo ke gona mo ke tshepa gore ga le makatše ke selo ka gore di-Facebook le a tsena le a bona metle le metle gore go diragalang ke ngaka Moremi ba le sa mo tsebeng ke ngaka Moremi ba re ngaka Moremi ba ra monna o nna ke nna Kakapa a radio ge ntse ba ra wa ke malefo ba ra monno ka kua ke la ke makua ke bona ba netefatša gore mafaratlhatlha a rena a sepela gabotse melao ya ka mokgašong ba gešo re kgopela hlomphano ntwa mathomo sa bobedi re kgopela re difounu di beng silent sa boraro re kgopela gore re se ke ra bitša maina a dingaka le ba porofeta le dikereke mo moyeng ge go ka diragala gore sa le ra ya ngakeng e no ba gore ra ya ngakeng tsoko ra ya kerekeng tsoko kapa moporofeteng tsoko se sengwe gape sa go latela ke gore radio ga e nyake mahlapa ba gešo polelo re bapedi re apešeng re e bieng gabotse gore lentšu le lengwe le lengwe ge le tswa ka mo le fitlha kua tsebeng ya motheeletši le dule gabotse se sengwe re kgopela gore ge re botšišana dipotšišo re arabeng potšišo re se ke ra botšiša wa re hlalosetša sa mafelelo ge go ka fihla mo e leng gore re swanetše re ngangišaneng ga re tsenane ka ganong ge motho a bolela re tlo mo theeletša a bolela ke rena re nnoši nna le ntate Moremi re neng right ya go emiša motho goba re mo tsene ka ganong le gona ge go hlokagala ge e ka ba o mongwe wa bolela wa mo kwa re ga a bolele tšona o seke wa mo tsena ka ganong o no emiša letsogo tlabe re go lebeletše re tlo go šupa ra go fa nako ya gago ka baka la gore batho ba bantši ge ba tsena batho ka ganong bontši ba batho mo pitšeng tše kgolo e ba ge o mongwe a thibela o mongwe gore a se ka fihla mo e leng gore go tshwanetse go fitlhwe gona o tsena motho ka ganong gore a re o mo distepa gore a se ka bolela nnete ye e leng gore mo pitšeng tše kgolo nnete ke yona re inyakang gore batho ba kgone go hwetša thušo ya nnete ge o ka ya dokteng o bolaya ke hlogo wa fihla wa re ke bolaya ke maoto ba tlo go alafa maoto a gomola hlogo ya tšwela pele ya opa jwale Moremi o titimile boroko ba gešo o tlile mo gore a tle a kwe mathata a lena gore a tle a tsebe gore o tlo le thuša kang jwang ka ditaelo tša mohuta mang re leboga ge le tlile moroka a ke tsebe rena pele ke bapala setsopolwana se go ne le se mohlho mongwe ratago go se fetiša ke nagana gore ntle le go senya sebaka a re kwe tša ga Mmakola ga di theoge aga kgaetšedi yaka ka moo ge o ka kwa setsopolwana se ke se bapalago fa se gomola gore ra se tlabe se feditše ke moka o nape o tsene ditabeng maikutlo le mebono tše di latelang ke tša motheeletši ga a mantšhwe felo le sealemoya se motse community radio station e ka se rwešwe go iphetolela ka maikutlo a batheeletši aziše Thobela ke a boeletša gape ka lebitso ke nna Boitumelo ga Mmakola ke setlogolo ka mo ga Mmakola ka mo lapeng ke nna ke kgethileng ke naganeng gore ke ngwalle ka mo lapeng ka lebaka la gore
re na le mathata a mantšha e leng gore a re tsebe gore re ka thoma kae ra feletša kae ka ona ebile gabotse le go hlakana gore re kwaneng gore re ka dira jwang ko gore le seo be se gona ka monaganong ya rena so re zamile thata re zamile gantšhi gore re kry-e thušo re paletswe re na le bothata ka mo lapeng re na le malomo e leng gore o nyetše o ka ga gagwe o ne mosadi o ne bana ba gagwe ka ga gagwe mo Thambo so malome go fihlile mo e leng gore o naganne o tšere decision a le one ya gore a tsamaye a o rwala ka ba lelapa ke motho e leng gore wa tegona ke motho e leng gore ne company tša gage a wa rena be re re wa teperekele gane ke motho e leng gore ga botse kgale a rwele but mathomong ka mokgwa go leng ka gona o ka re be a se wa rwala ka family be ga rwele ka ja rweleng ka tsone tša family o di thomile ngwago goba ngwaga go feta emapele malome o bolelang ka ena o kae a gona go ntšwa le dula ga gage alright yeah. Tšwela pele so gabotse a ke motho wa kgono bja story but ke tla zama ka mokgweng ka se bjang ka gona tabe gabotse e thomile malome last year tata go bana ba ka fetšo nrekela koloi a mpotša gore kgopela gore ke se ka ya gae ka koloi because mma wa seleka e kgopela gore ke fihlele ga gage ke ge ke tšea kgaetšedi ya ka gage šore ba babedi ke nna le ena fela ke ge ke mtšea le bana ba rena re ya ga gage ga re fitlha ga gage aowa ke motho e leng gore a bane mothata o thabile ka moswana ntse re ya gae ke re nka se boele morago Witbank ke se ka ga mma ka go gata ga mma ke ga re tsamaya re fitlha ga mma taba gore mma wa loya o ithomile vele ke fetše gore ka koloi ya re mma wa seleka re se ka tlho re gata gae go nne mo e leng gore vele re tša rangala gae ra se tlo re ya gae re re mma wa seleka ebile le go ba bloka ka ba bloka only tse found out last year a iša ngwana gešo komeng ba gapeletša gore o mo iša komeng ka re no a se ka ya komeng ngwago a ye komeng ngwago tlang ke ra ona ngwago a gapeletša mo iša komeng ga a boa be ga diwa le boyfriend ngwana gešo Middelburg ga a boa komeng a e sa le motho e leng go dumela puseletso gore a boele go boyfriend o nyaka dula ka kwa lapeng la gage gane ke nako ela o ka re bjana le bo be se gala fetše o lata dinto ya gage gore fetše family ke ga introducano ga gage go ngwana nna be ke sa tsebe selong tate Moremi ke no makala puseletso ke mmotša ke re tla Witbank puseletsa gana a re mo ke dutšeng ke phitše gabotse ke ge ke mo kry-ela mmereko ka January ka mo founela 31 January ke ga e tla Witbank ke ga e fihla Witbank a wa ra dula ke ga a founa mpotša gore ngwane o ka go mo tšere mo o tlo mmuša ka kgang ka botšiša mpuse ka re puseletso le boditše jwang le malome ga re tshwanetse ko go bošetše ka kgang ga ena a re a wa sese no tlogela malome ka mokgwa bolelang hai ka ba jwa February ka moka ke swere ke sehlabi ka Sezulu ba se bitša gore e spoba ke tsebe ka Sepedi gore ba se bitša sehlabi ke gore ke sa kgone selo ke thuša ke ena puseletso aowa ka ya dikerekeng ka moka ka ya dipolekeng ka moka ka se kry-e thušo go itše tšatši le lengwe mongwe a ntaela re tsamaya mo lahlathing o ka thušagala go kereke ngwe e leng gore nka se bitše ka leina ka kry-a thušo moo ke ge ba mpotša ka malome ba re malome lena o rwele ebile o ne kgaetšedi ya go o dutšeng le ena ka ntlong motho o ne ke gore o bona dilo tše kgolo ke kgopela gore re kgopela gore o boe le ena bosasa ke ge ka nnete ke tšea puseletso ke ya lena mo kerekeng ge ke fihla kerekeng ke ge ba mmotšiša ba re bošego a gore ya gale nto so ka wena na puseletso ke ga a ra ba re dio tšeo di a regala ba mmotša ba re before go alafa tsa mo o bontšha se se gago nto e regalang ka wena ka nnete the same night eo puseletso ke ga mpitša re se se tla o bone be ga re badišwa le noga puseletso phela kolobile ka mo fase gare ga bošego ke gore mo a robalang bele bogonkga se a morileng sona malomotlegiše so go bile bohloko gore ena thata after a week ke ge ba re mothola o hlakahlakane mola kerekeng ke ge ba re fa ditaelo ba re phetang ditaelo after 7 days le rienso ka yona 7 days eo ke ge ba re mothola o hloboletše mola Pine Witbank o tlo nyakana le rena jwale a re kgopele tshwarelo mo re leng ka gona ke ge re founela ke malome Pataka a re thušang ke kgopela gore o tle ke mo seporong motho ba re o hloboletše maponapona ka re makazi a araba ka re nka se kgone gore ke go thuše ke le boditše ka re motho o rwele la gana le family jwale rena re pheta ditaelo re tlo le thuša jwang rena re pheta ditaelo jwale ka mokgwa o mose ka se bereke ke ge ba nyakana le ena ba mo kry-a mo ba mo kry-ang ka nnete a hloboletše ke motho a sa hlapa ke motho o nkga magwafa o tsamaya dimmole o haekela gore bo setale o haekela Witbank o hlakahlakana aowa ya ba tšatši le leng jwale ke kgopela malome ke kwana le ena thata
ke mmotsa ke re ocean go ne bothata so ka motho bo re botsa ka motho it's been 10 years I'm sure ke sa gola man a re botsa re motho a right motho o rele malome la botsa sepela Zimbabwe ke Mozambique a boa ba ja ke sa gola o shena mpotsa re motho o rele motho o nene ga mothekeng mo ene ke motho o mokoto ko le gapere a o nagane selo from ke sa gole ke re shene o hloile motho o swantse o re ephise le motho a le kwaneng le bana ba motho a re motho o nene ga motho o rele so ko gona mo e leng gore ke thomile mo believer this year gore ka nnete vele le ge ke itswa re kwa gore motho o o rwele ka mo gopela gore ke gopela re kopantšheng mašheleng re kgone go kry-a bathuši ba ka re šhatša boka ba ka re thuša malome mogolo o itse a gana a re abuta ka wa ga a serieseo tlhakantšhang a mogole tlhakantšhang le re bolaile abuto wa rena go lokile a sa tshepe ka tsamaya le ena ka namela le ena ra fitlha gae ke go phetagala tše di phethagalang ra fitlha le baruti re fitlha le baruti ka mo ke ge ba kry-a noga ntate ka kapa e leng gore noge kgolo e leng gore ka tlala a ke tsebe gore ka tlala ka bath ya go hlapa ba e kry-a ka kamoreng ya mma okay ba ria ka mokgwa ba riang ba re fa letšatši ba re tlhakantšhang tšhelete so ka teitšhe le kopantšhitšeng le re founele ra ba founela ra boa le bona ra ka nokeng ba re rekiša bo dikgogo bo dingeng tšeo tša ntshe ra ka nokeng a re fitlha ka nokeng ke ge ba rapela ba rea tše ba di riang ba ra oa ka mokgwa re rileng noge ka ge be swantse o re je ba lelapa nteo jale e fedile motho wa tswang go rwala ka ntwe wa jwale go fedile ka ena le monagano mo a leng vele o tlo timela la mafelelo sehlong le motshoga wena makoko le ga ka tla ka lapeng o se ka tshoga motho ola o se ka re ya selo nnete a re thena mola ba re sepelang le se ka lebelela morago malome mpataka ke ga mphounela ka re yena be ga communicata le mosadi a malome excuse me ke ga communicata le ena re le mo kae ke ra wa re fetse o tloga mo ba re ke ga le fetse o tloga mo motho ba re ko gona fitlhang ga gage wa hlobega makaze o hlobega jwang motho o re wa hlobega jwale ka motho o e leng gore o ka re wa swa ko re o hlobega sekgopa aowa re nagane gore awa dilo tše ka nnete go berekegile re boele gae awa go phušege matšatši a re kwane tate moreme ka gae a re kwane ko re nyaka go botsa maka ka gore mona re le so ke nna motho e leng I think so gore ke nna motho e leng gore ke a ba rata batho ba bampaba ke setlogolo ka kua di gona ditlogolo tše ding tše e leng gore ke tša ka kua lapeng party I think na le bo ma 15 years sa tlo di tlaya di gona nje ke rena batho bana ba e leng gore tepala gore ke re bana ba ka kua lapeng lele ke a ba rata batho ba ke a ba rata ka pelo ka moka jwale ola le reng o rwele o hlobegile o kae gone jwale motho o le a re itše mola re sepetse matšatši a sepetse okay go ntse le go gagage o shapo o right o boetse seemong bile bega le o montsho le kgale ya gage e buile o shapo le company ya gage wa ya malome o bereka company ya gage ke bone wa rra emisitše letsogo mola nšaka mo go wa rra ka fawe nke a tlalletše kapa a ganetše no a ke thome ka go rectify before ke tlo tlalletše ngwanešo motho o ba bolelang ka ena mo ga a hlaba nne o ntšhitše magaši ga a nyala nne so le nna ke tlalletše mo ke tlalletšang be ke kena kereke le mma le yena mothako re kena kereke le babuti ya ka ba re kena kereke tsoko so gantši mola go bo 2010 11 12 gantši ba re ge ba ntopa ka kerekeng ba ntopa le yena ba bolela taba tše tšaka mo pele ga gagwe gane mothako yena o ntsamaela pele ya re e le 2012 a tsamaya ya lefatsheng la Mozambique go bola ba mphounela ke le mmerekong ba re no tla o bone ka mo mothako wa bajo ke founela ke abuti ya ka a re tla o bone mothako ka mo wa bajo gape no ka botša makgowa ka re no mo le nthomanse ke tla ya mare be kgopela go feta polekeng e so ba re no a gona bothata bena iša seo se išang mo o mo boele morago awa ka ya mola ka mo kry-a ka kry-a mothako wa jolo ke mosquito lefatsheng la Mozambique ka swere ke malaria ka kitima ke kwa botlhoko ke re a ke nyako losa mfowetho ka kitima le di-doctor Middelburg ka moka ka ba ka miša sepetlele doctor engwe la mafelo ile mpotša re nna ke doctor monna gešo mara tšhelete ke a itšea ke doctor o tlišitše molwetši mo go nna kere tšhelete ke a itšea wena tšea motho o moiše Philadelphia hospital ka re no mos Philadelphia hospital ke gae
ai go kaone a ke tšee Mthako ke miša gae ka puka Avanza e sa phithizela mo tseleng ya Middelburg Dennilton a tsamaya le mosadi wa ge le ngwana awa ka ipatela full ka mo laiša tla gae topa-topa tše ke itopa-topang gore le ge a le kua sepetlele ba fele ba mišitša diapola eng nna ke re ke thuša mfoeto Mthako la ya mola sepetlele ba maalafa malaria ele a palela ke go ema ke motho o mokaso e be e le o mokaso a palela ke go ema a no lepelela a maalafa malaria ala a fola ka 2012 Mthako la bile a re a etswa sepetlele ntate ka kapa ntate Mremile ba bereke mmogo a se ke kwa molomo ga se ka sampolediša a se ka sampolediša since mo nna le yena ka thoma bjale ya ba ka tsele legotlo nna mara ke elwe ke yena a lwang motlogolo wa ka re sepele kgopela Mthako la tshwarelo ka ba ka ya ka kgopela ke sa tseba re kgopela tshwarelo yang ka ya ka mokgopela ka ge e le abuti ya ka ya ka mokgopela tshwarelo a bo ga tswela pele ile a re nako e ntše eya ai nna gantši ke a lora ga ke nyako bolela maaka nna ya gantši ke a lora ande selo gantši ge ke se lorile ka se bolele se a riega nna ke ile ka bontšhwa Mthako a rwele thui ga ke nyako bolela maaka ebile le yena ke ile ka mmotša ka ba ka botša tate ka botša mma ka re ga le mang Mthako ntho e riang e wrong sa mathomo ga ya gona boroko roba jwa le dithokolosi ekwa a ke uti nna ke le gaebe ke robala ka mohlaga se bone o fela ke robala ka le bone a ke selele ka mo ke kry-ile le togo Middelburg o ba sa tseba gore o ba tseba ke le emelo Mthako a mpona since that day ke robala ka le bone Middelburg se gateledi ule bona motho a re šutela kua ka dikobong o ema pele o tseba o robetse o nnoši ee o kwele ntlo le re boela šutela o nyaka go kena motho so nto a se bophelo nto e one and especially o ria ke ngwaneno a se bophelo nto e one so rena re tlile mo re lapile dikgopolo tša rena di lapile re kgopela thušo ya ya a botišo o emišitše letsogo mola e kukelenyana godimo wa rra aga ya Thobela ke rata o le moiša ka moka bakgalajwa Thobela. nna ke nna moyana ke moro mathomo ka kwa lapeng Yeah. bakgalajwa ka lapeng lešo a re kwane a ke nyako le botša maaka nna ke lesogana la mathomo ya ke rialong ne ke le tšhikanoša ka baka la matogo ga ke tsebe go lankwešišana Ke a go kwena. ka tabaka la matogo motlogolo ke first ke nyako go bolela se se leng ka pelong ya ka today nna kwana le mfwaka yena o le bolelang ka ena re bolelang ka yena ne ba le leng monwana le lenala actually ka moka a ke no re ka moka o nkwešiša ke reng ke re ka moka ka ge ba bolela kere Ntle le wena. ntle le nna All right. motlogolo ke wa nyala ke magae a gage a kere ke magae go tletše mmašo tate o gona o ka kwa gae ke kgweditše call ka 1 week gore motlogolo a go wa nyala A go botša modiro go šetše beke e teng. 1 week Okay. ke ile ka re go ya ka ba jwale ka moyeng lankwa kere ka ba jwale ka moyeng godimo gang ga motlogolo ake wa mathomo okay ke a tlogela yo ke fetišitše kgopetše tshwarelo ba kgopetše tshwarelo ka ba swarela ne le bagotse ka moka batho ba onkwešiša gore ke be ke gane gore nako go tlotla batho mo ntho e makaditšeng e one gore batho ba le ne le bagotse at the end ba reng ba re go so wa ekwešiša then zanka ke ya vele zanka le tšhalete ke ntšhane ke no ba tshepiša gore no bjwa ba tekanagana gore ke morwarra ke nna be ke sa nagane gore go ka mokgowa kere e le gore tšatši la mathomo ga tlo ya kwa o mfounetše A ya kae Mozambique? ya Mozambique ke ya bo 2000 something eo ke botša ka ntho ya last year a ya kae wa rra ka site ya ke kae Janfes ka site ya Limpopo ka mo o be ya go diang ke sa bolela mogala o mfounetše a re mfo
ke kgopela o tlhakana le wena toropong ke ka Middelburg o ka Middelburg ka ya ka kwa mo toropong ka re no ka re ke Saturday a ke bereke a re gatlhane toropong re kgone go bolela o na le koloi ya he ba travelang batho from Middelburg to Dennilton to Middelburg ya private jalo jalo I'm sure tlile ka yona ga ka botšha gore bile ka ne le bo 11 a ba re dula fase a reka tša go ja ra ja mo dishopong e nngwe ra dula fase ra ja a ntlhalošetša re mfo ke a sepela ke lata moya nna ke tseba sena moya onkwa ka re o lata moya re eng ka re okay go lata moya mfo re tšwa mathateng a magolo mo gareng ga family e ke tlo bolela from ka kwa lapeng la mokgekolo la mmakula ga re kwane ditlogolo tša ga mmakula ka moka ga di kwane ga re o lata moya o ra jwang o re o lata moya bo mmula moya bo mmula moya ya ya ko re ntho e thoma moo gabotse re ko botse ye ya gone jwale ya go tlema gone jwale ke fenetlo sho e thomile mo o lata moya ka re okay no ge e le gore o lata moya e sebe e le gore o lata boloi ka gore wa bona tate ga a kwane le borangwane a ba kwane le tate rena ga re kwane le bana ba rangwane le ba ramogolo a re kwane fela a re kwane bro o kwešiša a re kwane onkwa kere anke fele re founelana bafo baka a re okay mfo a ke mo a ko tšea tšeo a ko riang ka re okay no sharp ga a boa o tšere 3 weeks a boa a mfounela re no ke boile ka re okay o boile a re sure a re gonna re mona o thoma mporofeta jwale ya wa mporofeta o mpotša ka ke ile ka go botša mmakere ka letswai jwang a re ke tšee letswai ke le kenye ka re ga dieta dithoro tše 7 mmagana re no se ka ba dira ntho ke boditše mma ke founetše mma ka mmotša a re ke kenye dithoro tše 7 ka mo ke kenyetseng ka mo bana ba mamagolo ba bakae bana ba mma be re le gabotse be re le 7 re šetše re le 5 yeah it makes sense okay gone jwale ke nna o mathomo ka rialo ke latela tlogo tše pedi okay se ke kry-a ka mokgo ka founela mma ka mmotša ka raetela moraga gore so mara se ka ba dira ka mokgo a tla go nna gapa mfounela re mfo bona gopela o reke snafe o ye thabeng o phasa kwa godimo and then ke gore ke nako a tšeang be ke le right bro be ke ne le mahlatse mo ke beng ke bereka be ke le right o kwešiša kwala ke be le kgone o mfa tšhalete so o nkwešiša a re kgopela o ye kwa o bolele di-problem tša gago ka moka so ka moka and then o tšee snafe sela go o boa o se šube kore o boe le sona seo se rekileng thoko e rekileng o e bule o ntšhe gannyane o re mo gating o bolele mo gating mo e leng gore ke hirile gona ke re jale ke phasa mo ke hirileng jale mahlatsa ka sepelamo ke se ke nagana a re go nna re poso aka e rwele ka nna ka re poso ka e rwele ka nna jwang a re poso gago e rwele ke batho ba bašweu poso e rwele ka nna jwang monna re ago e rwele ka wena mme re ko berekang am sure yena o ne re ba rwele ka nna ka ra ye wa e gona gane ke nako a ntšha molapo ke ile go sasega ke ya mmerekong lekgwalang raka no reason go botša ka taba last year ga ke go botše ka taba ya bo 2000 and something ya last year ga e tšwa kwa wa kwešiša o ile a boa dilo tša ka ja senyega gona moo so gore ke be ke tle ke kgolo tabeng maloba ke ile ka ba ka founela mma ka ba founela ka moka ka re no ke kgopela tshwarelo a ka kgopela tshwarelo gore no jwale ke kwele ka shirapo mokgalaju ke ile ke dutse le yena mpotša re monna mpotše ka no mang ka mmotša ka re ka mmakula re mmakula kae ka mmotša ka re Dennilton re monna mpotše morarago kae ka re o mofeng ka re ke ne barara ba bantšhina a re ola ba sekhurane ola ka re a o gona a re monna why a re ya so ka re ye a re a re batsa kene wena o tsamaya ntle le badimo mo leng gona
a bone modimo o neng le yena ntho ngwe le ngwe e dira ka nqana ka moka ga lena monna lo tlemile ka badimo ba lena ga re le gore jwale ka gore ke kwa gore malome ka mo o bereka le ena malome wena o go swere jwang motoropele le kopelwana gannyane Tobe, Mm. le kae? a wa re gona wa rra A re ga. Mm. Mokgalabi, ke nnete ke bereka monno. Mm. Ke bereka monno. Dilo tša lona di šabaletše mokgalabi. Mahlatse a lona a sepetše. Ra sokola go dula ra bereka. Ngwaga go fela a one selo. Bana ba rena ba sokola. Ga re sa kgona go iša bana ba rena. Mara ra tsoga folo gore ra theogela. ga le patele monno Wa re patela. ya Jwale a re tsebe gore ke eng se se tšang tšhelete ya rena. Wa bona? Mm. Mara go ne monno mongwe ke le ka re ke le Witbank. Mm. Ke re ke ya ka SARS. Ka kopa le monno mongwe a mpotša re mona. O ne monno mongwe o ne motho o mongwe go tšea tšhelete. Ene motho o bereka le ena. Wa bona? Jwale a kgone go tseba gore ke mmereki ba ke bereka le bona gore ke yena motho a na. Wa bona? Ke nyaka go nyakišiša taba eo ga ke kgone go nyakišiša e ke re ke sola tšhelete ya sepela e no le dikoloto tše sa tsebagaleng re kgona re go dutse le basadi le bana ba batho ga re kgone go nyala wa bona jwale mohlomongwe ka re tlile ka moke re tla kgwetša thuso bakgalane jwale wa rra ga o tshoge gore o tla go raya ka monnola go sa go boela mmerekong wa mokgalane ga gone bothata ee ga gone bothata o bereka mmereko mo jwampa ra kolomaka mokgalane go jwa ke bola ke maoto a ka a baba ke gata ka mofase a baba re kgone go ema nako e telele re kgone go sepela nako e telele a boti o emišitše letsogo mone o gogenyana a boti gannyane ya mogala yo ka mo botšišitše ge ke tsena ke re wa mathomo wa gana monna wa gešo ba seso a ke se re wankwešiša every day ga ke mo lebelela ka gahlana le ena toropong ke a lala mfa ka ba seso nkwešiša nna seso cause o batamelane le yena nna ke a bereka ka matla modimo ke ile go tswa mola ngwana gagwe o poswa ka ntšea nkwešiša but mfa ka na seso ga pala ko sepela seta se a pala ntho e kgolo ke gore tshwantse a rwale puso ke bona o ka re se se ka kua ba emišitše letsogo o emišitše letsogo ge Thobela ke buile gape o re bolelang ka ena mo ke abuti ai abuti dilo tša di riang le dilo tša di rileng ke tše kgolo ebile maloba ke sa bolela so le mma ke mmoditše ga boa wa bona ye yona e ya ntšhoša le nna e re ke thome mo pele ke tša filetsoko ka 2021 ge ke sene maaka ba mpotša gore abuti nna vele ba tša kwana le bona batlogolo ba babedi ba le bana ba sesi nna vele ba sa nnyake mara ba mpretendela wankwešiša ba mpretenda a sanrate ene ke motho e leng gore ga e tla gae ge re dutse ka montle o kgone go emelela e ka ngako a kene ka moatšo a kene ka moatšo a kene ka moatšo ke motho e leng gore o tšere nepe sa ka sa koma dinepe a di sa le gona ka gešo ba re o tšere nepe sa ka sa koma o seepetše geiting ya gage e kgolo kore mo a beng a dula ke tene tše pedi o thutatše ka mo teneng se seng o epetše ka mo teneng se sa mathomo se ya beng a dula then a tla boa gape a tla tšea tšhaleta ka ya damage a yo e bereka tate moremi le ntate ka kapa jale e kgolo e mmakatšang mokgekolo ke mma maloba o be a ile ga matlala lankwa batho ba bagolo maloba be a ile ga matlala tate o ba se gona ke tse tate ba ile marapong ore ba ile ga matlala le ona e mmakaditše thata tabe ka ba ka re ke a ikgomolela mara ka ba ka botša mma ka re mma ko mpotšeng ke šetše le bana ba ka babedi ke thekgo le thero
ge re šetse re babedi ke robala ka mo kamoreng ya mma ka re go a tšhatšharišwa ke nyako theletša pitšeng tše kgolo ke re la thego ke re thego a ke tšhatšhariše foune ka re ke nyako theletša pitšeng tše kgolo ke e bee mo tšhatšhareng e robale ka re e tlo tima e fela petri ka speed thego o rawa mama gone bothata and e le gore 2 days back abuti o bantse a mphounela nrela a re gane ke motho e leng gore wa setšha a re mmao ka yena na ke re mmao a gona o ile ga matlala a re go nee mamogae ka rena ke nee thego le thero le tate mara tate a se galafetse o sepele a re okay a gone bothata a re nkomphe nomoro tša gage na ka ra oa nomoro tša gage di tsebe ka mo romela tšona a boa peke go nna a mphounela a nrela a re founu a mma e timile ka re okay a gone bothata ka re founela mmangwane ka re o ga matlala kua gae ke ga founela mmangwane a morela a rawa o mo kry-ile ga o latanyana ke robetse ka bo ke nagone be sa le ferogonyana be sa le bo 11:30 mo lebating la mma lankwa ke bona mma mpotse o ga matlala mara ke a mmona ka gae ka gae ke robetse le bana ba baka kore nna ke kgone go robala mpeteng gantšhe ke le gae ke rata go robala mo fase then batamelanyana ngwanešo ke rata go robala mo fase ke roba teo wa ko mogolo mo mpeteng ke ra ona ke robala le o monnyane mo fase a wa robetse bana ba le ba robetse na sa theeditše pitšeng tše kgolo a kere gao ke bona mma mo mojako o lebeletse kua o apere kete se sengwe vele o kwana le go sa apara kete sela sa gage se se black and white sa dimpianyana ke a mo lebelela mothola ke rai le ke tsoga ke bone gore ke mang mothola ke a mo lebelela mothola o iša fatlhego sela kua ge ke boa gape-gape ke re ke a mo lebelela mothola o iša fatlhego sela kua ge ke re ke a tipipetša ge ke re ko pipula mothola ga a sa le gona emapele ge a be a eme mola o mo lebelela a tšhabiša sefatlhego bona o rile exactly go tshwana le mma ka mogo ga ile o tlhapa o tshwara pakete la gage e white o apere skete wankwešiša o apere skete jale e ke thoma nna ke re ke a mo lebelela ke nyako bona gore ke mang gao mma why o re kete se ke sa dimpšenyana se dimpopiana tše dimpienyana ya jale ke a mo lebelela ke mo lebelela o iša fatlhego sela kua ga nyaka gore ke mmone gore ke mang mo sefatlhegong mara vele ke mma vele ke toronto eo goba ke pono ke nto o e ke a ibona so no ba e bona ka leitlho la nama ka re ba theditše pitšeng tše kgolo ke a ibona ka robala ke mo lebeletše jale ge ke mo lebelela o tšhabiša sefatlhego ka moswane o a boa furugo wa founa o ra wa le kae ke re gona o re gore ngwanešo ke ra oa gone bothata o re batho ba le ke ba kry-ile ga a boa mokgekolo na ke ra oa ga a boa ga botse se se ka o bekeletseng o nyako o bolaya nae o ra oa ke lorile ba re gone mogala jo mongwe ba re ore ke mmajo mbane ba re ke mmajwe mmajwe ke ena o e leng gore o tše re mpho tša lena ka mo lapeng kore o ne o bolela dilo tše e leng gore a di ka tsela go founa yena a butiago okay jale ka moswana ntse ge ke robala ke ra thego le kgone gona ke nyako o bona gore gabotse mothola ke tlo mmona ka nnetena mothola ga ke sa mmona mma ga fitlha ke a manegela ke re gape mma ke re ke gomotse ke go bone nna o le mo mojako koko ande gopele o bolela gape ke ne le ngwana o ne 7 years ngwana o la ka o tšile dišo tše ding mo sefatlhegong ke gore ba re abuti aka ena abuti aka tate ke motho e leng gore kwana le go ya gona kwa go yena nankwešiša so ba re tate ba re o moneleditše vaselina ke re bana ba ka ba kwana le gore mosegare ba bapalele ka kua go tate mohlomong tate ga se gona ile kgonyeng ba re o ngathetše tate vaselina ka mo ntweng ya vaselina so tate ke motho e leng gore o beya careless wa tse gore vale bana ba bapala ka kua ba re bana ba le ke ge ba totšana ka vaselina ke a bona ola a itlotša a itšea a itlotša o tswile nto ngwe so mo sefatlhegong a dilo tšeo cause ke mosepedišitše gabedi ba mpotša ba re aowa ke motho ka lapeng ke boditše mma koko o bolaiwa ke tswe gabedi aowa ntate ka kapa le ntate moremi nthušeng ke re ke ile gae ene nto e moria ntira gabedi ga ile ga gabo vele cause le abuti šo ile be ke ile ka tlhobolo tša abuti ke le ga abuti gona kua ga matlala ya ke boa mošimane nthelare mma ke araba gore motho a ba le mo mpeteng motho a ba le mo ke ma ke a bona ke basadi baloi ke re ke baloi ke tšea letswai ke gaša mola mpeteng ke a robala ka moswane o nthelare ena mošimane o nthelare mma ke araba gore ko eneela ka go go bona wa loya ko eneela ka go go bona
ke mang a re ngwaloe Ocean. ke taba boka ke gore ke tswa batho ba babedi jalo tabeo e ntshwariša stress matšatši a mma nke ke tlo bolaiwa alright ntle le e ya gore wa loya koko tabašhidiwe di a bolelwa ka abuti ka gae wena o tsebang a o tsebeng nna o tlile go nna a fela a mphounela go ba rwala a mphounela a nthela a re mma ka araba re ke nyako go swarela motse ka re nna a re ke nyaka go go swarela motse ke tle ke go fe 10,000 ngwago wa go feta Christmas o tlo je ntho engwe le engwe ka morela ka re wene moketekete a araba ka re nna ke a tlhaka ke tšhuana ka Christmas ke apea buswa bo le gona ke reka kgogo ke a hlaba ke a ja ke reka kgoloterenke ke ana aowa a boeletša ga ka a re ke nyako go swarela motse le la boraro ka 7 ke bona a ba ntsha ema mola 18 wa fologa motho a ba ntsha o šala ka mola o hlabere o re gomme ke tlile ke ne mošimane a sa le gae o tlile re dula ka mola patlelong o tlile o tlo riang ke tlo go swarela motse mokgalajuela o a bitswa le yena o dula mola panke mola ditulong re dula ditulong ke nna le tatagwe le yena morwadi eo aowa o ka se kgone re swarela motse ke nna jalo tšeme o swarela batho le nna ke tlo tšeme ke phapharega ke de selo ke a tetlhakela wa mpona mara ke tlo tšeme ke phapharega ke nyaka batho tsoko ba ntshwarela ka gore wa mpona ke reke še impalešitše kang impalešitše ka gore be ke fele ke ya Sontaga se ste se a feta sa bobedi ba nthela ba re baloi ba kopanela ka mola ga gago Sontaga se ste sa bobedi ba ntšha baruti ba tlo gae ba re baloi ba bapalela ka ga gago ka nape ka fela maatla batho ba ba ya kerekeng ke no patlama mo mpeteng ke kgoše ntate ka kapa le ntate moremi ngwanela ke ga a ria ka mokgoo a re ke a gaša mo motseng mošimane a mo swara le nna ka mo swara ka re sepele o se ka ntshwarela motseng alright koko le wena o dumela gore morwago o rwele o rwele ka mmara se go lebeletše o rwele ka nogo ile a e bona noga e nke re ra go botša re batho tsoko bao ba itše ba tšea e nngwe mola gae ga botse noge be e dula ka ga gago ka kamoreng ya gago ba e beile ka mogaka mokgalabje le yena wa e tseba a ntlogela ngwanyane nke re banyana ba kua le ku mokgalabje a ntlogela ke šala ke nnoši a boa a re boledišane nna le yena a ema mo mojako a lebelela gore motho e o fuile na jale ke nyako kwešiša e koko noga ya mpopota ge e tswa ka gare ga kamora e tlala bafo wena o no reng le mogalabe e tswa ka kamoreng ya lena ka kamoreng yaka o robala noši a ke sa qualifya nna ntate moreng nna ntate ka kapa a ke sa qualifya nna nka seke ke bona batho ba nyako ompolaya ke tepate nae aowa o robala ka kamoreng yaka ba tšere sera se ba se bjaka mo kamoreng yaka nke re ba nyaka ba nyako tle ba huma ka nna a sega mošimane wa sega monna mokgalabe wa sega ka tate o tlo huma monna o tlo ba monna o tlo ba monna mokgalabe ga e tswa mo a tswang a kgone go fetša beke ga gabo ngwanyane a tlile ke robala ke nnoši ntate moremi kgane le ntate ka kapa kgane ke robala le sera ka mo ngakong ga boo a mpolediše o re tšhiri o ema mo mating la ka mora o ntebelela gore motho e o sa phelana o kwa ke kgohlola ke re mosegare o napile o boela ka kua o tlo bona kgapele a tšea founu a mo founela aowa nna ke lapile koko mo le bolela ka morwa wa gago e fela gone jwale o tsentšha tate gore le tate o ka re ko mongwe wa ba tshepišwang lehumo ebile ke yena e leng gore
o phentše a etla go go hlola gore o a phela goba o timile na yebo o nyaka go bolela gore le mogala ba gago o berekišana le morwaga ntate kakapa ntate moremi Mm. mogalawe o tse wa ya ku bana ba ka moka lekane o tlala ba botšiša wa ya kua o tšea dilo o di tšiša ka molalapeng ke moswere ga ka o di tliša a tseba gore o a di tliša ka maikemišetšo goba le yena o a berekišwa motho wa modimo a ga ke a tsebe tsebe a ke tsebe ga ka tšatši le leng ke hloba kgogo ke nee nae ke rekile kgogo nna ke dutse mola ke hloba kgogo a ke hloba kgogo ela a etswa ku maabane a nse a ke hloba kgogo ela o tšea seturuturu mogala o re tšhiri wa ka mola re beang metsi o tšhela metsi ka seturuturu wa tlatša ga a tlatša metsi a le ka seturuturu o iša ka kua mollong ka morago ga a iša ka kua mollong nna ke hloba kgogo ela a ke fetša ke inokela ka pitšeng ke re ko e apea ntlo le le nthela le re lebelela metsi ao ke tšea metsi ale ke a tšhela mo fase metsi ale kgoloterenke khubedu wa e tseba aga metsi ale ke hwetša a swana le kgoloterenkeo maabane a nse a etswa kua makule ka kua lapeng ka morela ka re metsi ale o tlo hlapa ka ona a re ao e be ke re o tlo apea busa ka ona ka re go thoma neng o ntšhelela metsi a go apea a humola a re aowa metsi ao go tlhotlhoregile mohlaro ka re go tlhotlhoregile mohlaro hleng kgale se matšatši a ga o tlhotlhorega ka mo tlogela ka tšea turuturusela ka se beaku ngwana le ena ngwana wa kgarebe a re ke tlo hlapa a tsebe a se ratso re mmotša a kgotholela metsi ale ga a kgotholela metsi ale o hwetša metsi ale e le ya mafubedu o re koko ke re ye o re metsi a hleng ke a majwalo ke re a tlogele a ra go botse tlogela metsi ale o tšea dilo kua ntate kakapa le ntate moremi ga botse mogalabo le yena koko ga o motshepe aowa a ke motshepe lebile nka se mmatamele nna nka se mmatamele ka tepatana wa tseba o hwetše ke go thaeditše ntate moremi tšatši le leng ka gore nanego le ke a le rata o re bakgekolo ba ke nyako gore ba tle ba stape le banna ba bona ka re ke robetše ke patlatse mpepeng ka re nka seke wa gopola nke re aga ke a le thaetšana tšhwane koko a re kwane tšatši le go e tšwa noga ye o ba le kae tate ena a ba le gona a thothomela ba botšiše bana ba utlwile ba botšiša mola ke feditše a thothomela a riana batho tsoko bao ba re motho ya go tšiša ntwe mo ka ba botšiša ka re lena batho ntwe mara e beng e phela le nna ka mo e nyakile o mpola e tšišitše ke mang ba re motho a ntshe o kgonala o e beile ntwe ga re tlo a ramela ba nthela ba re a ramela nae ka re le kgale e mong ya sega ka re nka seke ka ramela nae ke a ramela le ngwane vale ge e fetša go tšwa noga ye tate a seng ka omanya wa a se ke a omana a ba thothomela so ntate moremi bjalo nna ke kgopela ke gore mo go lena ke kgopelang ke kgopela gore ke reng ke etswa gabedi ke reilweng ene ka lapeng ga ke etetše gae ga ke ile modirong gae maloba e be re ile hlatswa ditaola a buti e be le ngaka ngwannyane ke ga mpotša tabeng ka tlhobolo tša abuti mošimane a ke boa o mpotša gore mma ke go bone a wa ntate moremi nthušeng no ke rata gore koko o nyaka thušo ke thuša ke eng ke tšwa gabedi ditaoleng goba le ditorong aowa a ke ile gae e seng mokua ga matlala ke tlhoke ya medirong mara ga ke ile ka mogešo ke tšwa gabedi bana ba ke ile modirong bana ba gore ge go ka ba le mmereko kua gago aya o ra le ga matlala ba nthela ba ba leng ka mogae ba mmona ka mogae mola le ga matlala jalo ke eng yona ene ke telela ntate moremi rithisa ka ke a kgolwa e sa le nnane ke segahla ntate kakapa ke telela ke bana ke telela ke ngwana ga a ka re ko omana le nna le ngwane wa thoko wa tseba o omana le nna ke nyatša ke bana nyatšinyatšing ka no gore ke robetše mosegare ka no kwa motho wa mphounela a re maupi ke a rabe a re
ba re o retseng e le ngwana ntate Kakapa le ntate Moremi ba re o retse mokete wa re ke nyatša ke bana re thisa ka se nna ke segahla mo ke leng ke reng ke tswa gabedi ntate Moremi. No ke tlo go nyakela gore bothata ke eng kuku nna ke leboga gore o gona and o tlo thušega a ke bona ene maoto ka hle ke feleletse maoto aka a baba a opa a baba bošego le mosegare a baba ke no humola ka mo popelong ka mo selong ke se a tlhotlhona magetla mmele wa re theta mo dirupeng le gona go a re theta ka mo popelong le gona go a sepela ke tse gore ke eng no re tlo go thuša a botišu o nepolelo bagalabe wa bona ye mma e bolelang la mathomo ke mošimane ola ka kwa a kere la bobedi kong a kere anyana ka moka ke ile ge di tla go nna nna ka di gabetša gore mma wa loya a kere bona ge di tla go nna di tla ka gore ba re mma wa loya ka ra e gona e bolelela mo lekopelwaneng a ka ra eo a e gona eo ya gore mma wa loya a e gona eo a e gore sebata ke a mo emelela go ba jwang a e gona eo aa ke go jile ko moka mohlomong o ka gore yena le kgale se ke kwana le mma mošimane wa gešo zanka kwana le mma o la kwa zanka kwana le mma le mosadi wa gagwe zanka kwana le mma mohlomong o ria seriti mohlomong but mma a e gore ke a mo emelela wa tseba gantši wa rrage motho a bonagala gabedi ba be ba mothebotše ba thebotše mma motho ba kgona go mothebola a sa phela ya jwale ya tatešiwe ya noga kukure wa itse yona o ka e bolelela wa reng a buti o mogolo ya tate ntate Moremi mma o hlompha thata o tšhaba thata ke nyaka go botša maka wa bona ganyana reng ga Moremi le nna ke thomo go bona wa kwešiša wa bona kore lapa la geno a buti thušege man dilo tše di lehlakahlakane sebata lehlakahlakana ke nyako botša maka ke bona o kare kgaetšedi o nyako bolela a re no mo fang chance o kare a seng ka bolela nna gopela o fahlela mo go malome ka gore nna ke di bone thata ebile ka gore be ke dula le ena ngwaga go feta ke ile ka re ke kgale ke gana mengwaga ka moka go ya komeng ngwaga go feta ka re kgopelo ya malome a nkiše ka gore ke ena mo go malome ka moka o e leng gore o eme gabotse o tlo kgona mpatelela ke ge ba re ke tsamaye le ngwanola wa bona wa ngwanyana ke kgone mo hlokomela a re ša kerekeng e nngwe malome a re ba ile re tlema gore re kgone go tšhireletšega ka kwa komeng ga re tlo ya re ile ile labohlano koma ihlaga labohlano a re metlamele ya pereng le ska e hlobola ke lapišitše yona ka gore mma o tlo tlatlo le bitša le le ka sethokgeng le le rwalela dikgomo and le ska maaraba ge re fihla ka kua ka Sontaga ba re tlemme Sontaga ka kwa komeng ba re hlobolang metlamo ya lena ke ge ke e hlobola le nna ola ke nyako bona gabotse gore ka nnete mma ke tlo mmona na ge ke hlobotše metlamo ebile re ile ra loga ke se ka mmona mma go tlo swanela gore ke gae ke go ba le malome a thoma taba gore ke se ka ya ka lapeng ke boele ga gage le nna ka tipotšiša ke le ka kwa ka re jwang ka gore kalana ka e wetše ka kua ga mma and ke dula gona nka se no tloga moke ka go gata ga malome ke se ka gata ga mma ke ge ke bolediša makoma raowa ke tle ke bolela le malome ye ke tlo ke mo beela taba gabotse gore o ka se tšwe moke wa ya ga gage o swanetse gore o ye ga bomma go pele aowa ka nnete ke ge re ya ga mma a re fetša ra ya ga malome gapelanyana ke ge ke mmotša ke rena ke boela ga mma ko gore badiša matsuku kwa ke tle ke boa bosasa a re a gona molato ke ge ke boela a re go nna o boele le go galeo la gago se ka lešia moo kara gore motho ngwe le ngwe bangwe a e bolela be ke mo thieletša o ka re na njetse something mothola and ga re ga bolela ke motšhaba ke no dumela nto ngwe le nngwe mola ke dutse ke nnoši ke tipišiše gore mara ke dumetse jwang ntwe cause e wrong ke ge bosasa ke botša mma ke re malome la re ke boe le go gale
mmagana a raowa a e kgonagaleo yeo ka sepelang nayo ke kowe wa ya le yona toropong ka gore ne ke dula le motho Middelburg a re o ye le yona kua toropong kobe o e tlhatswe pele o sepele lona mara go ga le lona ke a gana ke ge ke mo founela ka ge ke mo tšhaba ke re gape mma wa gana gore ke tle le legoga a ra wane o le tlogela tlang ke ge ke e tla kua motho o ne ke dula le yena Middelburg na le gona ke tswa komeng sontaga re fitlha go malome ke ge a dutse le malome yena motho a botsa malome gore ne e le July a re November malome ke nyaka o tla ka mo lapeng ke gale ke dutse le ngwane wa lena ke tle ke titsebiše ke a bona malome a re motho o bang ga fela ke le di-planning tše ka nna a no dumela raowa a gona bothata ye yena o sa tlo dula dibekenyana mo tle tla e tla go bona a wa senke go ba bothata ka dula mola ga malome ya re le magareng ga August ke ge ke sepela malome a re o boaneng ka re ke tlo boa ka beke ya disasa a re okay ke ge ke ya kua a ke dutse le motho ola o ka re ke feditše kgwedi ke le kua Middelburg a ke dutse le yena go ba le ntwela gore a ke robetse ke a tekwa ka mo before go tlo direga ka mokgwa ke dutse dibekenyana tše tharo ga tša malome wa mfounela e le frugo e re gape ke sepela le malome go mo re a jan fes o kry-ile mokgekolo o mmula moya ka re aowe re ntlanka ra thušega ka lapeng ka gore mathata ke a mantši motho ola ke kwele malome a re o ile 3 weeks motho ola o ile kua ka beke ya bobedi ba mfounela ka beke ya bobedi a re ke buile and-e ke thomo o lora mmago jwale mmago mo o dutšeng a nyake sogana o le o dutšeng le lona ga le nyake ke re malome mara jwang ka gore motho a ke bone bothata nnana a re bothata o tlo o bona motlogolo go fetile 2 weeks a ke tsoga ke gore mehla le mehla ke robetse ke no nka kopana le wena mma o le ntate Moremi ga pelanyana ge ke ile robala ke bona e le wena o nrobalang ke bona yena a nrobala mehle go ba letšatši leng motho a tipotšiša a re mara wena goreng o phela o thapile na ke ra wena ke tsebe mo re leng be re širile ka re na a ke tsebe gore bothata keng go ba le mo e leng gore go na le ntato mongwe mola o fela bapala le bana mola ke hlatswa mpatamela re swere mehlamo motho ola ka re ga boa mmerekong a nkry-a ke na le yena ka maabane ke ga nkomanya lona ke gore o dula le ntato la ga ke e tswa nna ke ya mmerekong o šhele o e tša o ya ka kwa dirumong a ke boa wa tšhabeša o tla ka mo kamoreng thoma motho ola ke ge nna le ena re thoma ngangišana ka mmotsa ka re nna ke a gae ke a go tlogela nna ke a gae o ntlela ka ditoritori a ra wa gona problem sepela we gae ke ge ke ya gae ke ya go se sepele Witbank ka feta go sese ka re sese nna ke a sepela re wa kae ka re ke ya ga malome a re wa ga malome a o e ga mmana ka ra wa ke ya ga malome bo mma ke tlete ke ba bana no go šetse go batametše December malome a ke fihla kua ya ba motho e leng gore ka 3 ya masa o a tsoga o re o rapela ka nokeng ka 7 mola bana ba ya sekolong wa boa before bana ba gage ba etswa wa ba rapelela a ke tsoga moke malome le kae wa re gona motlogolo le robetse jwang a wa ke robetse matšatši a le sa lora nne ke ra wa malome awa a re lo re selo and mo e beng ke robala gona ke mo beng a berekela batho ba gage gona cause ne go tlala mola tlala batho ba ga matlala kore o bo go tlala mola tlala batho ba bantši and be ba thušega ke sa tse gore o thušega jwang ka gore motho a se moporofeta a se selo mara bona be ba thušega and a sa ba patediše na ba thuša ka letswai le legorofo a no go botsa gore tšea tswaile o le nokele ka mo dipotleng and ke bona o ka re go nokela letswai le ka mo dipotleng ke mo yena ga go rapelela a re kgopela le mofeng mahlatse ke gore yena e ba reverse go yena kgopela le mofeng dipati ga go rapelela ka mokgo na kgona gore le founung gore kgotsa re le gae le bomma re bolela ka yena o ka se fete 10 minutes a sa phone tlo go botsa gore tlogolang go tlhole bolela ka nna le tlo go bala le se ka bolela ka leina laka ke ge sese ya mpitša go na le mo ne ke maketa gona Witbank a re tla ba le bitša ke ge ke motse ke re malome nna ke a sepela ke tle ke boa e le gore a ba nhira ke a boa a re go a swana puseletso o ka se bereke wena dula mo go nna ke tlo le reiša di-license le mogatša malomago ke tlo le rekela dikoloi
Matšhe e ka se fihle. And sese before o ile a mpotsa re motho o go na le bothata sese mo tlhokomele ka rawa sese malome nna ke mmona a le right ke ge ke namela ke tsamaya le ngwana ka o na le 3 years ke ya le yena kua go sese re dutse kgwedi March February ka moka cause re ile end of January February ka moka ngwana wa ka ga robetse ga tsoga furu a tipikitla mahlo ke makala mahlo a ga change e ba marete gwa ba mo e leng gore mogatša malomo wa re founela ore ke re ke nebe ke re nyakana le wena wa e be re sa go hwetšena ore gape ye malome a lena šo ntlabile mo maloba re ile re le ka montle re ja ka bona a tšhabela ka ngakong a re rogaletša ka fase a re tseneng selo sese o tšere le founa ka o e šile le starterpack ba nkgamile ebile re re maramaga tša malome ke eng rena a ke tsebe bothata keng wa e sa miše mothong a rena ke a tšhabomiša mothong go se motho wa ga mmakolo o nsapotang ge go ka reagala selo batle gore ke rile ngwana bonana ra re ka gore a o kwane le mma rwala dieta o ye go mma o fihle o mo hlalosetša re nka seng mothola ke ge ba thoma ba re founela ba re šo a tšola o tsamaya dimmola a bolele batho ba fela ba founela sese ba re gape re bona malome a go šomo go reagalang ka yena sese a rena e motho wa ke tsebe gore go diragalang ke ge malome le tate ba ya kua ga gage ba mo tšea ba miša mothong ge ba miša mothong motho ola o fihlile ba botsa gore motho o tšola ta selo o se beile ka kua metsing and o tšere moya wa mosadi ya gage wa o berekiša e le gore mogatša malome ge re mmotšiša re re o a tseba na o re aowa na ke tsebe selo a mpotša selo mara a ke gopola before go tlo diragala so mogatša malome nna le yena be re bolela nto ngwe le nngwe a mpotša re gape puseletso ba na le ngwana o na le 2 years 6 months a re gape puseletso gape nna e sale ke ima ngwana o ebile ke mo kry-ile ke na le 2 years ka moka ke sa robale le malome gago ke re mogatša malome jwang e le monna gago motho na a re gape mpotša ka badimo ba ka mokgwa ba galefileng ka gona ga a le mo godimo gaka le nna ke tšea ke no mogolwa wa bona and gore o berekišitše moya mogatša malome ke nnete cause mogatša malome ne ke fele ke ya le yena kerekeng o mmona gore ke motho ola wa moya mara a tope batho o no bulega o bue gape o tifolela be right mara no kerekeng a sa nyaka go ya a sa nyaka gore ya selo ka kereke mara ke mmotšiša gore a re mmotšiša mo founung gore a o tsebe selo ka malome se a sepileng o re a tsebe mara se se ntlabang o sa dutše le ena hae ga gabo ge ba ekwa ba mmotša ba re monna gago tšere moya gago wa o berekiša o sa dutše le ena ka kua lapeng ke ge re ya a mphounela tšatši le leng a phaphamme monagano o buile a re puseletso ka re malome a re ausa gago kae ke thabile ke re malome o shapo ebile ka re sese gona o robetša a re nko botše ausa ga gore tselanyana tše ya go sepedišang tšona tše tša boengaka tša boeng le tlo di tshola and wena gore wa boa mo o ra o boe ke tša gago tšeo go o tlabegile nna le se ka mfounela and o botše sese ya gore ke rekile koloi a reka koloi ke ge ke tsoga mane ke rae sese a ke mmotše free gore ke mokokotele ke mmotše gore malome o reng ke ge ke mohlalosetša ke re sese malome o foune le yena ge ke mmotša ke re malome o founne o ba le smile o nagana gore malome o right monagano o buile ke raoa gomme motshola o re go nna ditsela tšeo nsepedišang tšona re tlo di tshola and o rekile koloi wena wa reka koloi a re mara sese jwang ka gore motho o re mtša espapa rena koloi ele gage o e rekile gore mo direle tšhelete ka mmotša le nna ka re malome a idea ya go ya gore o reke koloi o e berekiše gore o dire tšhelete ke a e rata le nna kgopele o reka koloi ke dire ka mokgwa o riang gore re kgone go tsenela ke tšhelete wa bona se se nto e moja bosasa re tsoge re ye mothong a re fihla mothong ba fihle sese a tsene pele ba mmotše ka tša lapa la gage go boe go tsene nna pele ba re bitša sese ya go tsamaya le mang ke re ke tsamaya le sese a re mmitše ke bitše sese ba hlaloše ba re sese gape ngwana o na le bothata gape ngwana o ke mosadi a noga sese a re jwang a re go ne malome a lena monna ka familing ya bommago o le furile a re yena o bula moya gane o tšea selo sa ka metsing and o se robatša le ngwana ke mosadi ya sona ngwana wa gage wo ke ngwana noga ke ge moruti o la ra wa tla o tlo pheta ditaelo ke ge re pheta ditaelo ema ngwana gago papa ge ke noga ee ngwana wa gago papa go ngwana o ke noga ee ke ka mokgwa yena nogo ya gaga e latileng a e boditšeng ka yona a re fileng yona gore
šiba ba lelapa la gago, ke ngwana gago, ke mosadi ya gago, ema ngwana gago ke eng ke le kgarebe gore ke ngwannyana. ke ngwanyana Ee, papa ge ke mang go gona papa. ke ra gore ke no Ee, ke noge. alright Ee, ke gore ke moruti ola a mphethele ditaelo, ke fetse beke ke pheta ditaelo, mo a mpotšiša re gabotse re rea jwang ka ge o pheta ditaelo selilo tse re di bušetša morago or re fetša ka ena na. Ke ra wa moruti go fetša ka ena a di boele morago go yena, a re nde ngwana wa gago ne bothata o latswa ke noga, a e ba le botšhweu mo mahlong so and ile makhubedu. Moruti ola rawa ke tlo berekana le yena, ke tlo go fa taelo o mo dire ka yona gabedi mo letšatšing. Ka re okay, ke ge ke thomo pheta ditaelo, motho ola mfounele ka bo 12 ya bošego, a thomo mfounela, I'm sure mfounetše beke, ke botša sese ke re sese gape motho wa mfounela, sese a re o ska e swara, re founela moruti re mmotša, moruti a ra wa swarang foune go ka se bole bothata. Go ba le mo e leng gore sese le yena o tlalelana pelo, wa mo founela wa mmotša gore gape motho a modimo dilo tše o di dirang ra di tseba, and a bolele sele o no rogana fela, a ka se go arabe, a no roga sese mo founung, a mo roga a fetša a dropa. Kerekeng gwa ba Good Friday, ke ge re tsamaya re ya Good Friday kerekeng, a re fitlha gwa ba le moruti o mogolo a ntopa, a re ngwanyana tate mogolo wa gago kae, ka re tate o Dennilton, a re šošošo a gona mo, ka re ee a gona, re tsamaya le mang, ka re ke tsamaya le sese yaka, a re emellang ke ge re emelela, a re a tse gore tate mogolo wa gago ne enogana, ka re aowa, sese ke ga tsenela re aowa gore tate mogolo o ne enoga, a re tsebe noga re tseba ene malome, a re yena malome wa lena o furile mogala jo, a re noga she tate e tlo re direla tšhelete ge re ka tšea bana ba sese. Wa bona mogala jo a re ke bona mapokisi a mararo ka tšatši le le tee, ke bona mapokisi a mararo ka tšatši le le tee, and ntwe gore e tlhogane le lena e nyaka gore e bolaiwe, ge e sa bolaiwe mo le ka se phele. Ka re moruti nna be ke naganne go ya gae, a ra wena o se ka ya gae, a re emelele gape re ye Middelburg go ne moletelo, baruti ba le batletle ba go fa ditaelo gore go ye ga e kgone tšhireletše. Ka nnete ke ge beke e latelang re ya Middelburg, gape nna ke letile gore baruti ba ntope, re tsene kereke ka 9 ya bošego, ya fela ka masanyana ke ge re robala ka bo ma 11, ka bo ma 10 ke ge re tsoga re tsena kerekeng mo gape, ka 1 ke ge kereke e šaya, mola ke re ke namela taxi go batamela moruti o mongwe wa ngata, o ngata loto le gore sese le kae, ke re gona, gore ga botse wena ko go bona so ke bona noga mo go wena, go riagalang, ke ra wa moruti bona noga jwang, a re go ne maloma lena o tlo lata selo ko, a le botse gore o bula moya gane o lata noga, ga botse nto e tlo le fetša and ya lebalela, gopela gore o bolele le bageno ba le kwanang ba nyakang thušo, rena re tlotla ra le thuša, ra kgona gore ntwe e tlogeng mo go lena. Ka raowa ka nnete ke ge ke fihla ke hlalosetša sese a founela malome monnyane, malome monnyane le yena ke ge ba arrangea dilo le baruti gore ka tšatši le leso le yeng gae, nna ke ya gae moruti a mpha dilo tša go ditšhireletša, re tše ke tša gago le ngwana, o se ka tšhoga, o se ka reagala selo, nka se reagale selo, ke ge ke ya kua gae ga mma, aowa ebile ke kry-a mmane a isa gage o monnyane, ba dutše 3 days kua gae, tata a se gona ile go yena malomoke, tatula re ga boa mo atlas o re pakete ya 20 liter ka mogare bogone ya 9 liter a e tlemme ka plastic ntsho, fihle mola tata re dumediša bja paketela mola a tsena ka ngakong a tšwa, mola rena latenyana re ya ka ngakong paketela e shifta a re tse gore a e bea kae. so ke kgopela go botšiša mo noga ye e tswileng ya go tlala bafo koko le išitše kae? Pafo yona e be se a tlala pafo ke lerabe e be ba itšere ba sepetše nae, mara e be se ka ka bokoto ka botelele e tlala so e tirolile yona self ka botele ka tloga mo ya fitlha mo le ga botole ka gore ne e tetatile yona le tlhogo e inamedisa ka bokote le kana le ntwe e tshepeng jwala re kwaneng ditabaše di magagešo le a re fa ke kwešiša gore mo le tlo nyaka tharollo a ke tse malome maobane a senke wa bolela le mogala bo ba llago ka yena fa
a senke ke bolela le yena Moroka ka baka la gore ke bile le kgopolo ya gore ge ke be ke re go kgaitšedi ke re ba tepolele jwele ka family and then ge ba kwane ba re botse gore no re boletse re kwane and then re ready and then ba ile ge ba re kwane and then ka nagana go ra gore as a family ba etla ba etla ya alright ke nyaka go botšiša mo koko ke kwa gore jwale le mogala bo o tsene ka mogare ga taba tše bjale mogalabe o tšea diloko o tšea diloko o di tšiša ka kua lapeng. so wena koko go o lebeletše mathata a gore mogala ba go fetogele a thomile ka morago ga ge ngwana ga go a etswa go thwasa goba a thomile before a ya go thwasa wa mmona ngwanyane o ne bana ba babedi o ne 20 ya mengwaga le mengwaga e 9 ke nno re go ba lapa go kga morogo a nape a ntšhentšhetša le pene ya gagwe a ke e tsebe ka moatleng saka le sente a ke e tsebe ga a gotse o bona gore a ka ria jwang o reka 25 o reka sešepe o reka swikiri e re tlo be o a ikuka o e bea mo wena a tsebaga o e nwa noši lefaga tšeo nna re reka swikiri a rena alright a go ne mo e leng gore o hwetse mogala bo yena ka bo yena ge le ngangišana ka mantšu a go bitša moloi aowa ke itše ka bitša ke le ngwana mamogolo a rena a re ke bolaile mmagwe a ga le ngwana mmangwane wa mmangwana bona a re ke moloi ke bana ba bakae ke ye le ngwana mamogolo a bona a re ke bolaile mmagwe a ga le ngwana mmangwana bona go omane nae maloba a re tswa ditaoleng bana ba bakae alright koko ka gae tate o robala ka kamoreng ya gage o robala ka go ya gagwa ke so tate moremi mogala bola a o bone o ka re mo gongwe yena o hloka thušo nna ke tsebe gore o a berekišwa goba jwang wa e hloka thušo ka mokgwa ke bonang le nna tate a ke nagana gore wa titira because ntate moremi mola ga ya gone mabone metse ka moka gae ke go go ntsho o ne o ripa ga nyake gore go laetiwe kwa gae a gone kamera e leng gore o ka fitlha go laeta le bone go laeta metlhare e godile a nyake metlhare ripiwa ka gore ke mo a mošo a negang dilo tše tša gage tše tša gone mo e leng gore go netšhelete galantse go ne mokotinyana so last ke tšhilotše metsi a go tlhapa ka mo mokoting o ke kry-ile mobo o tšere so ko gore a ngwathile mobo mo fase gona ka mo mokoting o retse mmare ke kgopela gore o nthuše mola mokoting o le go se ka ba šutela mola go ne dilo tša tate o itša hlokofala ntšhela dilo tša ka gae di gona ka kua mokoting ole ke ding tšeo nna metlheng tate moremi a ke tlile mo gae ke robala ditšhoming goba ke robala ke swantse ke bone polane gore ke robala ke tšhaba robala ka gae ge ke tsoga furugo ke kry-a kua kolong ya ka tate a ba le busy ka ene wa bona gore ke matsoga tate ke monwana tate jala re kwana o se boitumelo ga botse batho ba le ba nyakelang thušo mo ke ba bakae ba re ba nyakelang thušo ke nagana gore ke rena as a family ke nagana gore tate le ena ka mokgwa a dirang ka ona no a kere lena le nyaka thušo ya gore tšeo di tswang go tšeiwa di seke di a le tshwenya and then re na le go ya ka dipolelo tša lena ke kwa gore le lla ka abuti le lla ka tate le ka mme ka go fela le mmona mola le mola nna mmang tate moremi to be honest mang godišitše a ke gopole tšatši la mohlolo mogakolo ke robetše le ena from ke sa le monyane a ke gopole ba re go ne se ke se bonang ka mma a re fe abuti chance ganyane ke bolela tla ba ka lebala ke bošego go gantši motho o ba patlamile nna mma ke boletše nna a ke bolele maaka the reason why ke boletše ena ke nyako o uta nnane ke kwana le nnete number 1 ke ile ka ya mothong nna ke ile ka ya mothong a mpuša gore mmago le tata go ba kae ka re ba gona a re wa e ba go ria sona number 2 ka tla go moremi nna ke se ka swara selo moremi a mpuša ka mmago le tata go ba kae wa e mara ba go tlogela bophelo ba go be ba ka mohuto na number 3 ka ya ka mo gongwe ba mpotša the same number 4 ke mmona kgopolong ya ka go boang ntwela ya gore batswadi ba ka wae ba ntira ka mokgonang nna ba nke ke le kgole ka bophelo nke ke le kgole ke re ke le jula kua gae
ba ga lone ba itla ba nyaka dikosini ba nyaka mafestere ba nyaka load tsa isanta ba bania isamente ke fele ka dilo tseo ka kapo wa tswa go bona matla ka nna fele tse fase gomme nna ke no go humola gomme motho o mmona so wa bona ke kwa bohloko alright ke kwa bohloko yeah ya ka nako ngwe malome ka kapa ge re bona bophelo ba motho bo sa loke ge re šo re ya mmotšiša gore batswadi ba gago ba kae o hlaka so ba le kae o ba ka gare ga mohlako moso ba le kae o a rereša buti gare o tlile ra re batswadi ba gago ba kae o hlaka so batswadi ba le kae ka gore ngwana a ka se hlake batswadi ba se gona so le go lle koko o gona šo wona ke gona ka and then koko a leng gona re tlo thušega koko a ke re nako ngwe koko ge morwa a tlile ngakeng a nang noši re bona mathata ile a mantši a se gore ba kae batswadi ba kae ka gore ngwana a ka se sokola a nang noši le abuti a le soga a ka tla go nna ke tlo mmotšiša gore no batswadi ba kae monna wa hlaka ene nako ngwe malome ka kapa re ya le ka mathata a motho gore ke a makakang o kry-ile gore motho o sokola mo e leng gore o hlaka mo e leng gore o na nnoši o sokola nnoši a kgone o bolela le motho ka gae ke tshwanelo bjale ka ngaka ke swantše ke nyake batswadi le gona moka tlhako ya ngwana ke mathata a batswadi gore batho ba ikwešiše ge ke le ka kapa ka mokgoki ke dula ka gae bjale ka bofejane lapa le la ke la batswadi baka a ke ne tokelo ye ntši ya gore mohlomongwe nka ya ngakeng and then ka tla le dilo ka tla ka bereka lapa la tate e le gore mma o sa phela go ira gore ge ke ya ngakeng ngaka ka gare ga ditlaišego tša ka tša bophelo e swanetše e nyake batswadi ka gore e a bona gore ke sa dula under shelter ya batswadi so ke ka mokgwa e leng gore e tšweletše ka gona molago a buti ke no be ke tlaba ke e a ikgweditše nkowe ya gore why ba go dira so ga moremi ba ile o theletše phapano ga moremi ba re batswadi ba kae o hlaka ka tsela ye kua ba re why ba go dira so so go ira gore phapano ke ya go no re ga moremi ba kgona go kwešiša gore batswadi ke bona ba ka kgonang go thuša abuti gore dilo tša abuti di loke ka baka la gore go a kgonagala gore batswadi ka mogae ke bona ba tsebang dilo ka moka ga tšona tša ka mogae le gore na ka mogae re tsamaya kae go diragalang a ke re ge ngwana ga kane ga ka gae o botša batswadi gore ke letse ke sa robala a ke robale ka mogae and-e ke batswadi ba ba swantšeng ba bone polane ya gore ka moga bona ka mo gore bana ba kgone go ba le boroko go swantše go diragaleng and moroka koko o tlile ke be ke tshogile ke re a ka setse kore ke be ke tshogile wa bona and ke dipotšiša gore ge go ka diragala gore koko a gane le tate a gane lapa la le ya go kry-a thušo jwang batswadi ba se gona ka baka la gore ba ke ditlogolo ke bana ba ka more wa bona go ba boima kudu go rena gore re thuše bana beng ba lapa ba se gona wa bona go tshwana le maloba ke rejectile mme o mongwe a re ke nyako o tla koe mara ke nyako gore tate a tsebe gore re atla ka reno mma gore naga e kgonagale ka baka la gore lapa le e swantšeng re tle re le bereke la mathomo ke la tate so ro bereka lapa la monna jwang monna a sa tsebe gore lapa la ge le ya berekiwa ya le gona malome ka kapa nako ngwe ba bona bophelo bo boima lebelela gone jwale gore therešo batswadi ba nyakega bophelong ba abuti bona go tswile noga go latofatšwa tate mme le yena ba sa mmona wa bona gore koko re gatlhana le yona gantšhi taba e o kgona gore o le motswadi o le so o kry-ile gore wena o te tseba o le gabotse gantši ba se tšere serithi sa gago o a šoma ke a tipona nna ke gore a ke re le bana ba ntelela so ba tlhobotše metswale ešo ba ka re bao ba na le nna jesus and nto ngwe e leng gona koko wa bona bothata bo ka ga geno o ka lebelela mo bothata bo ga geno bothata bo ka ga gago gonjwe le botswele bothata bo malapeng a bana ba gago
and again moroka ke sa go tsene ganong ke phentse ke bolla ntong wa e bona lapa la koko gore le ka gare ga mathata makakang di-extension ka moka ga tsona tša malapa a tlang go tswa ka mo a ya go ba le the same problem because dilo tša go tshwana le dilo tša boloi ditokološi and all the stuff ge o e tswa a kere ge o bereka moroka o le ka gae o reka thutunyana diotoroponyana wa reka mepete wa reka ge o thotha o ya steneng sa gago o tšea dilo tsele ge o tšea dilo tsela tša gago o tšea le dithwala tša ka mo lapeng la geno o di iša ga gago and-e go ka bo o ka kwa polelo ya abuti mola mathata a ka nobe e le gore a tlaleditše ke abuti le tate mara a be a ntše a le gona ka baka la gore abuti gape o boletse gore le gona kua ga mmakola bana ba borangwane ba boramogolo a go nekwano so o ka kgona go bona gore ntola e tlogile kua le itlile ka lapeng la tate ka baka la lapa la tate ke extension ya lapa la ga mmakola malapa a banna ba ke extension ya lapa la koko nto e leng ka lapeng la koko a gone gore ka tla tlhokega ko malapeng a lene le bona ba le ba leng kwa ga matlala still they got a problem same like this one ba ba leng ka matlala le bona ba sokola go swana le yona no matter re le gore problem tša rena ga di swana but le bona cause ga re kwane akere no wa bona sa mathomo pa mo e leng gore go ne le dimpho go ne dintwa go ka bona go na le lapa go ne ntwa le tsebe gore go na le dimpho tše dintšhi tše di bakiwang a go moroba gore lapa la go hloka dimpho o no kry-a e le gore go na le dintwa baloi ba ka selo ba sa tsebe nto ba e bakang wena o ka no re a ke tsere ba mpakišang ge o ya go nyaka ntola ka semoya o kgona go kwešiša gore no mane ka mo go ne dimpho ka and-e bohloko ba baloi ke gore ge ba tsena ka gae ba thaketa batswadi ge ba ka kgona batswadi ba tsene ka mogae tšišo ke gore banna noga gape ya phela nagana o robala le yona ka gare ga ntlo o sa kwe shooter o sa kwe spela e be e tle e bone ke ba porofeta ba go tswa kgole ba tle ba intšhe gape gona ka mogare ga kamera ya lena and lapa le moroka modimo wa lerata gape batho ba ba no profitiwa ba tsamaye mo serateng wa tseba go bolela ka mokgosibato koma ile ya loga ka baka la mothakola koma ile ya loga ka baka la tamane jwale go na le problem e nngwe mfo wa kao ka 2023 ke mo tšere jwale ka mošiti ya ngwanake wa morwake ola ka kwana sa ba tswa bereka motlogolo wa ka nna a sa le so wa nkwešiša le yena wo wa noga a kere e le nna šikanoši ke fele ke founelana le ola awa ne le mojiti but ke mo tšere ka gobane ne re sa kwane bruro wa nkwešiša ka gobane a le gae wa nkwešiša ke toga mo ke togang gona ra bolotša ngwana le mmage pate ke tlogane le mmage ra bolotša ngwanola ba tlile batho ba nsupporta ka tšatši la mathomo gwaya matšatši a ntšwa sepela ya pele ba le ba sa tlemane e se ba babedi a kere e se ba kgotse okay ke tla fetša mo go go ntse go ya komela e tloa loga ka pela ba re no ba tshwenya ke baloi wa kwešiša ge ba re ba tshwenya ke baloi okay nna ke tsebe selo kere be ke ntse ke ya ka komeng ke hlola mošimonyana ke boa until be ya bogwera re boa ya ba loga ba ile go tloa tlhogwana go tlo nyarela tše tša dinoga tše tša go gafa tšang kgaetše motlogola ke le yena o la ile mojiti go tlo tla taba gore phela motho o labeng a tshwenya ka kwa komeng ba nyaka go tlema ka morago ga ke nyaka go botša maaka mma wa itseba ke nyaka since from there a ke so ye gae ke gona ke tlang gae mo
since ngwana a loga ka 2023 o feditse 2024 o sa tle gae yeah le go jwale ke gona o itla ka baka la mathata la mathata be ba nyaka go tlema ka ka morwago morake so tabe e nyaretše after ba seno go lwa motlogolo wa ke le bruru wa ka le yena bruru wa ka gape o ga ke mmale a tsebe selo just only 3 then ke ge 2 ye e tlo tla go nna impotsa re pela malome wa tse gore ke se ka ntshwara ga botse mothakola ba nyaka go tlema ka morwaga so vale mogalabe wa bolena bagalabe ba gešo o na le mosadi o le ena a lekwane le ene ke ba founetse nna last ya nkwešiša ke nyako go fihla lebila ke nyako gore after mogala jo a gatlhana le nna cause nanjira stlela nkwešiša nna ne ke mo emelela le ba le ga ba etla kwa be ke gana ke re never ga e mthako gore o tlemme mthakola ga a tlema e no ba dimpho tša gage ge ke lela ke llela go yena gane yena o njira stlela o tlemile ka nna le rena le ka moka ga rena go kwešiša ka ba founela le mosadi wa gage ka motša nna ka rwatsa ke nne ya ka lwene e ka se fele e tlo felela ka fase a nroga go fetile 2 weeks botumelele 2 weeks ya go feta 2 weeks ke Middelburg yena mshopo na ilo invoice ko Middelburg o ba jwang ge ke re mo dishopong sho ka mo founela ka re shomfo go jwana bore re ka se gatlhanena a thoma re ka re a ke re o ile ene ke mmoditše ka re nna le wena mo re gatlhanang ke tlo e beya se sengwe mo hlogong ya gago a thoma tshoga a swara ke moroto same time o kwešiša ka mo tlogela ka re tsamaye but o tsebe gore Middelburg ke nyane nna ke tseba Middelburg more than wena hona to kona so jwale ntate mmakola gone jwale be le re seamo se se santse re se lokišeng re dieng eng re mo kgopeleng a tleng re kweng gore dilo di sepedišitše jwang le mokgekolo wa gage re direng eng koko watsa no ka setle le mogala bjela a ka setleng no tate eno ga o mogala bo ga nne mara motho a bereka mola motseng ao a ka se gane a ka se gane a ka se gane alright a ka se gane maubane ba nyaka thušo yeah ene serious ba nyaka thušo a re ba thuše a re ba thuše wa tseba ke kgahla ke gore tate o tlo dumela ba rialo ene banna ba monno o nyaka thušo ka pelanyana moroka o nyaka thušo monno ya ka pelanyana banna ba e le ba bararo ke sa ba le ba banna ba e le ba bararo ba ka se palle ke gore tšatši le moroka a tlang go bereka kua ga bo bona le bona ba be gona ba netefatše gore a gone nto e tlang go disturba process ya gore moroka a berekela pale la ga bolemi ka baka la gore gonduale kore a kere go ya mola ka thoma go bereka le moroka re na le process ya gore motse o swanetse o berekiwe pele before go iwa mebeleng ya batho ka baka la gore go iwe mebeleng ya batho pele before jarata e le boa kua le hlwekile lena le swere ditaelo le boela ka jarateng ela e leng gore e tšhilafetše ge le thoma le tsena ka jarata ditaelo tšela ka di sa bereka di a bola same time so go tloga gone jwale a ke re monno o dula ga gage yena go nna le ke sho gore o theeleditše radio ke sho o tla re founela ga a re hloka ge e le gore wa re nyaka gore a tle go rena a tla a bolele o tla re botša and then ba tla phethelwa ditaelo mogalabe a dumela go berekwa lapa mola ke ka mogalabe a ke nagane gore le yena mohlomong ga a ka nyaka go disturba ka tla ba le matla because mogalabe o tla ba a dumela le barwa ba bangwe ba tlabe ba dumela ba mogalabe nto e leng gona ko gore jarata e la swantse e berekiweng ka bohloko ke nyaka go botšiša mo ntate maubane koko ka nako mogala bo ba re o a fokola a gabotse o thoma go timelela ke mogopolo ebile ba ya kae diporong bo mo lebelela o ile wa e tseba taba e mogala yo mo aowa ke a tšhaba go a kua ntshe ke e kwele and then a sanka wa founela mokgekolo wa gage wa mmotšiša gore ke therešo monnola o a fokola ke a tšhaba o itšetšatši le a re ke tlo swara motse a nthela a ke gana a nthela a re wene mokgekolo ke tsebile gore go tlo gana wene
o swantse gore o bolaiwe o thebolwe o beiwe ka moleteng o belege bana o fepe magogo na o la ka ga gago a ke legate ntate moremi le ga le ntate ka kapa le ga a founa a ke e sware founa ntse ke e lebelela so and then mosadi ya gage a o bolele le ena a ke sa bolela nae nako baruti ba ba go tla bantšhanoga ba re e go riagalang moo gae go riagalang moo gae a founela ngwannyane nto a buti yago mosadi ya gago a re mma o kae ke tla ka moswane ka re o se ka tla ke tlobe ke se gona nke ba longwa ee sogana le le re go riagalang moo gae go riagalang moo gae o emiša letsogošo Tsabe, a ge kore noga ya be ka kwa lapeng be mo tšea ditaba o betše ya ditaba ee ga ka bolela something ka mo lapeng o tla mola a šetše a founa o founa ka one by one founela o founela kore o tsebe gore ntho e šetše ya mmegela because le nna ke ile motho o ka founa re o nyakang moo shifta moo o nyakang moo bja ke mona jwale wena kola ka gore o šoma le yena mogala ba gešo le phedišana jwang kua mmerekong a go jwale gona go ne bothata ga go ne bothata mara be re kgopela gore re thušeng re kgopela maatla le mahlatse a rena a kgone go bua ko rena ee nna re ne mahlatse re ne mahlatse bagalane no re tlo go thuša kola re tsamaye ka botse o mmoditše gore wa kae awa ka mmotša a ka mmotša selo ee and then le mosadi wa kore a go ne o le ka dulang le yena fase la re le bolela le yena ka lapeng la gage mosadi ya gage wa gana gore mothako o rwele ka bona wena o ile wa leka go mo lemošetša ee le go lemoša mosadi o a re tabe wa e gona wa tseba go ile wa ba jwang le re tšwa Witbank nako re tšo motšea šešo ka leponapone ka mokgwetša šešo ka leponapone a eno ba gore a se a apara a se apara so ra motšea ra fitlha Middelburg Dennilton re fitlha Dennilton kgaetšedi yaka ya botšega ke bošego kgaetšedi yake ya tšeka nna ka ra ke a šala ke a šala ke tla šele ke motlhokometše mosadi o wa gagwe a ra le moswane le lengwe be le tereba motoro wa gagwe wa bona a ra a re tsamayeng re o checka go mogala jo mongwe pele ge re fitlha kua mogala jola mokgekolola ke ga bolela re mo pele ka mosadi wa gage a re monno wa gago o tšo tšea dilo tše di sa mo lekaneng ee and wa gana ene wena o le gona ee ge ke le gona ee ene ba re mothako o ne nto ba kwane le yona le mothola a tswang ko wena jale a nyako e pheta ga se ya ko e pheta so o re kampane ba tšee nna jale mosadi a kare ee ba tlo go hlakiša tot o tla ba wa kgwela hlathing o se nyako gore nto o kwane le mothako le kwa go tswang jale na a re tsebe gore ke eng to eo and then ka kua ga geno kola mo go bana ba masogana go tlhabile mang le mang le mang ao ga gone ba hlabileng ga gone ba hlabileng pa ene mothako o ile a re ya modiro a tlhaba pudi tše pedi ka botsiša tate ka re tate modiro ko wang number one tate a re modiro ko wa lefata ka re tate a go kgona re motho a die modiro wa lefata a sa tlhaba number two tate a re motho o bula motse ka re o bula motse wa mo fase le mo go hubidi maboto a sa phariwa na ga se ke ba mphetola ba prepara modiro up until Friday ke gane o ya bang gapeletše ga botse le mogala bo lefeitše ya ee le yena wa rekiša mogala ee o rekiša go mothako ka mokgwa ke bonang ka bane ba re nako e ntšha kambe 5 days a fetše a sa ya kua mogala o mnola mara nna ka mokgwa ke bona nna le gone ro feta gae ko moša le lentso ka kwa ba re ile kua gape nna ke gona mpone ke nyako moša le lona ke nyako bona re tlo kgetha manna le ena ko moša le lona ke tate ke a morata ke tate mara ke nyako moša le lona tšhelete ka kwa lapeng lešo be ba beile pele strong
a ka ba fihle ka moka tšhelete bele be ba e beile pele go sene tšhelete go se selo go swana le nna ka ge ke thomile mathomong go le hlalošetša gore be ke sena selo bampeela le morago ka moka dithopeng ka moka ga kaya mo spacing sa ka go tšwa morwara gore ngwana ra ngwanaka le yena o mpa tše koto le yena na ke tima shira wa tlo a rweleng nna ga ka tseba selo ya no ke mathata no So, tšhelete. koko re tla le thuša banna ke itse ka mmotsiša ka re rona re ngwana a nyako gore fetša wa bo o mo emelelana ante e le mosegare a le mo mošareng a re o tlogele ngwanela le mo tlogeleng šole a šhapa a tšea tšhekasana o a kgona go fetša bekepo le lona tšatši leo la sera sevens le ka mo nako eo a ba nkukamela a fetša bekepo ke šetše ke nnoši ka mokamoreng ene wa hlokofala ntate Moremi wa hlokofala bele re ko difounu ba re motho o hlokofetše di-paramedics se di fihlile ba confirmile motho o hlokofetše le ba ba mmušo šetše ba etla mmuša re šetše e fihlile ba re ba wa rwalwa ba motšea motho la šo wa tsoga boitumelo ma o reng go tlhokofala yena malome go hlokofala malome maphodisa paramedics a ba nagana gore maybe motho ba mo gamile ke re wa bona motho ba mo gamile wa senya then wa tsamaya ba kry gore o senyane ba lebelele thapa motho a gamiwa ga gone thapo motho o hlokofetše ya iša e fihla motho la šo wa phaphama wa tsoga o kare ke three times ne o bileditšwe heshe gararo ga e three ba mmetša mafavuke mola police station mafavuke so a re kwešiše gore go reagalang so kola wena ba ile ba go bitša a robetše ka re malome maybe yena o phela le yena gantši a mosadi o ya mpotsa nna ya mphounela e ya mafelelo ya mphounela eše oe ke nagana mohlomong a badimo ba mohlomong ba re ba mmušetša nthago ba re mone boela nthago ba sa nyaka go mo phaniša ke tsebe ke rela re wena o ile wa ya wa go bona gore ke nnete ae be ke Ba le le Middelburg be ke le kgole mara lefu o ile a lebegela ke mosadi ya gage e o mbotša re ga botsatse go thomile mosadi o ba se gona a bona a ile ka mo a ileng gona le bana ba gage a bona ga a boa ore ese ke hwetša mojako e botse a bona and tata go lethabo ra mo goeletša a re mokgwetše a bona ga a kena ka more mothako o ba re o wetse ka mosaetampete ya ga a wetse ka mosaetampete a sa kgone go tsoga o te senyetše ee ke ge ba re a bitša baagelana ba re a re mo hlapišeng pele before re tlo bitšang ambulance ka bona ambulance e ka se dumele ka bona ge ba mo hlapiša ka ambulance e fihla ba re aowa ambulance go tla maphodisa le ambulance ba re motho go paile kolkampolaya ma mane kola padile ba go begana lehu ke nyako tseba wena ba ile ba go begana lehu na ee ba mpotsa ba re o padile tšhikitšhiki mosadi o re ae nna be ke le kwa police station sa ngwala statement ba re motho ole o tsogile ka moswadi ka mo founa ke ao o iraga jwang ore eish monna be ke no dikologa kawa awa mara ke kaone go jwale ke a ja ya mare wena o phela le yena kola wa o sa dule fase le yena wa bolela le yena bjale ka ge e le morwarra gore no man wa re a re lokiše dilo so mogala eish wa gana bothata kore wa gana gore ntho a dirileng wa o dirileng wa gana awa maubane nna a ke tsebe wa wa tsa gana a re ba thuše mara mogala bo ge e le gore o gona a ke tsebe gore ga a ka tsoga go founela go diragala jwang ga a ka founa
re tla dira gore re kopaneng rena and then re boneng gore way forward keng mara ba thuso ba swantse ba e hwetse kore yena whether wa tla ha tle thuso ga ya tshwanela go ema mo goba mara ke sure gore o theleditse radio go ntlwane yeo ke sure ka yona so ga a tle a re bolediše and then re tla bona rena yena o kry-a thuso jwang ka baka la gore gape ntwela ge e tlogela baki yeo ya ka lapeng la gage ke ntho a swantšeng a e tsebe ge e tswa mo goba morero wa tsona dipala dilo tšeo mo goba e ya ka lapeng la gage ene jwale nna ke tshoša ke eteiši bana ba gage le ya kwana le bona koko bana bama ba mogala bo ke ba banyane sa ba banyane 9 years 7 years ura bana bama 3 years o a bana ke ba bana banyane bana se bana a ke bolela. Mm, Ke ile ka re ke le gae mm, ke ne ke nnoši tšatši le leng be ke swara foune nngwe Samsung ngwana wa mošimanyana no iphiatla so ka botša mmalo le boitumelo ba senkgolwe Mm. ya re mola e hwile ka swara lepopotwana ra re dutše re le ba bararo a no fitlha mo tafoleng a re ya re tšhotlhotlhotlho petri a wela kua scroomel sa wela kua ba mmotsa gore wa o ria so ngwana ola a re tate le mma ba re ra ngwane a ipankeng a fitlha noko le karata go tšwe tšhelete a sepela e lebenkeleng a re ke phone ka nako a ke bereke ke dutše gae jale ke bana batho bao Mm. ke bana batho bao na a bana ke bana nna go nna ngwana a se ene ngwana ka mokgwa a dirileng a reng o fitlhela tlhotso ke ka mokgwa bapalang ka le bana yena ka gona malome vele bapala le bana le rena bana ba rena bapala le bona like rafraf le go ba roga ntse ba bapala le bona ba roga wa e bona ke ka Boitumelo. mokgwa bapalang mma o ba le gona tšatši lela mara ngwana ke bona Ah, eh. le ngwana a ke re kole ka batswadi nta e bolela ngwana mara o irile kere mara ke ngwana ko ka batswadi nna ntate moremi ke gore o ntebelele Bana, gore bana ke why bana. ke Ai, tswa nna ke ga bona because ke- even le rena fela a ne bothata bo Mm. nna be re ba rapediša bane ba gago gore at least bothata ba se ka fetšega ka mo mna bothata ke a ngwana bona la re re sa le re Ngwana kua ke gae ngwana. mm. kua gage femele bana ba dira kwa go ke go ke riega ga Tšhe, ke ngwana. ile ka kua gage femele bana mono ba mpona a ke bamele ke no re bana o bana seka ke la bana tšhaba mo le gona mpotša bolela nna. polelo kere ke a tshoga a ke re kole ka jalo batswadi ba so boitumelo a re kwaneng wena le wena boitumelo a o bolele le mosadi ya gage a re bolele alright ke no tla ba ke amogela bo gore o tla se tsoge ba moraka go sasanang kola a ba gone bothata mogala gaowa kola o se ka rialo mmereko botlhokwa mo awa ya ba nka se gone moraga nna a ka se Ke ra- nthaka- re nthaka nka a ka se informa nthaka. batho ba distructure kua company ya ga ke ka taba distructure kua mmaineng oo ya yeo yona re nka informa ba distructure ba montšha go sempole oo awa go nthaka gona a ka se nthake awa alright a gona bothata nna go ya le ka mokgwa ke e bonang malome ka kapa e ya lokišega le tlo kry-a nako neng e le mokibelo goba sontaga ke be ke efe e le ka bang free ka yona sebata nako nngwe le nngwe e leng gore wena o right mokibelo o le tlabe le le kae ka mokibelong ee a re ke check ka mokibelong ka i-6 6 je wa tseo ra re direng a ena bothata re tla e bolela ka mola gore re ka go gatlhana neng ke duma go gatlhana le lena e le mokibelo ke le gona ka gae mokibelo ke tlo ba gona ka gae nke re lokišeng taba e ke nyaka re reng ge re ya diphekong ka moka re be re le gona right ya ntho ngwe le ngwe ge re e dira re be re feleletše ka mokana ga rena ene bana bešo ke kgatlha ke gore ka moka ba boletse ke rata re ge batho ba tlile ka family ba bolele ka moka go se go ba le o mongwe a tlo te tlhatswang ka ba bangwe ge le tloga mo le ya go no kwana ka moya o mo teele le so wa tlo tswa mo go lena a sabe le nnete godimo ga se re tla beng re se kwanetše o tla be a tswile ka bo yena mara rena aim ya rena ko go le thuša ka moka bona maubane ge ba ka kwana gona bothata nna ka mokibelo ke tlo thoma go sebeletsa ka 5 ya forogo ke tlo tšhaiša ka boma 11 12 but ke kwešiša gore bona ge ba ka tla
thušo ke mo ba tlo e kry-ang ba feleletše ka gore nnete magagešo le godile nako e tsamaile lo tša lena a di loke ke nako nke beng le šetše le ne le malapa le tseba gore le gatela pele wa bona mokgekolo ga ba bua swa tsebe gore nka nwa go ngwana ka kua nka go ngwana ka kua nka go ngwana ka kua jwale banna go bereka kgole banna o no berekela fase a se ntho botse ene nto ngwe e leng gona maubane ke gore mogalabe re rata re sa rate o swanetše gore le yena a kry-e thušo mogalabe re rata re sa rate santše ntho e leng gore mo aparetše e tloge mola go yena nna santše o tsebe gore go dila le batho ba baso ba lokologana ka gore go thuša motho a sa nyakeng thušo ya gago wa ka feleletša go batša ka setlhare sa gago so ba swanetše ba ye go dula fase ba topolele then re tsebe gore go tloga mo re o bereka jwang ka taba e ya ka mola gae ya o ka no e re papa wa itswalela moroko no nna ke lebogile kudu maobane ke leboga batheeletše ka moka ke a kgopela gore a malome mo a theeleditšeng a le gona ga a tsoga forogong ka go founele re kwa ditaba ka moka mahlakore ka moka ke lebogile kudu magagešo go sasa ba ba ka kgonang ba ka tsogela ra tla ra kgona go ka ba bona ba kgona go ka thušega nna ka go rialo malome ka kapa ke a leboga ke leboga le ba ga mmakola ge ba kgonne go tethwala go tla mo go tla go bea dillo tša bona re di kwele ke lebogile kudu